Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah, Bos Bis, kali ini Oting mau mereview ini ada obat Coparcetin Kid Coke Sirup. Tapi sebelum ke pembahasannya, saya mau disclaimer dulu pada Bos Bis semua. Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website yang Oting baca atau enggak tulisan yang tertera pada kemasan kayak gitu ya. Nah, ini ada Coparcetin Kid Coke Sirup rasa frambozen. Jadi frambozen tuh kayak berupa blueberry, raspberry kayak gitu. Nah, terus si obat ini tuh kegunaannya untuk batuk berdahak yang disertai alergi dan menurunkan demam. Obat ini juga menyebabkan kantuk, jadi harus hati-hati ya. Nah, untuk dosisnya di sini tertulis 2-6 tahun itu 3 kali sehari 1 sendok takar, anak 6-12 tahun itu 3 kali 2 sendok takar atau enggak menurut petunjuk dokter kayak gitu. Nah, sekarang kita lanjut buka aja ya Bunda, ya Bos Bis ya. Nah, kita lanjut buka. Jadi di dalamnya itu ada obatnya, ada sendoknya, beserta ada ini petunjuk ke penggunaan lebih lanjut. Soalnya tadi kan dalam kemasannya cuma dikit aja gitu tulisannya. Sekarang kita lihat ini di dalamnya. Nah, kalau di sini tertulis ada komposisinya, tuh ada paracetamol, guaifenesin, terus ada chloropinamin maleate. Terus di sini juga tertulis Coparcetin Kid Coke Sirup ini merupakan kombinasi obat yang diformulasikan untuk anak-anak. Nah, terus si paracetamol ini tuh bekerja sebagai analgetik dan antipiretik yang bekerja langsung di pusat pengatur panas di hipotalamus. Terus guaifenesin itu bekerja mengencerkan dahak dan saluran nafas sehingga mempermudah pengeluaran dahak. Terus ada chloropinamin maleate. Jadi si chloropinamid itu bekerja sebagai antihistamin yang bekerja meringankan alergi pada batuk kayak gitu. Nah, untuk kontraindikasinya di sini tertulis penderita yang sedang memperoleh terapi MAO inhibitor, hiperatiroid, hipertensi, glukoma, diabetes mellitus, dan gangguan fungsi hati. Penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Efek sampingnya itu ada ngantuk, pening, dan mulut kering. Lalu ada muah, muntah, diare, sakit perut. Dosis besar dapat mengakibatkan kerusakan hati. Tuh, peringatan dan perhatian, jangan melebihi dosis yang dianjurkan. Tidak dianjurkan untuk batuk yang tidak berdahak, kronis, dan pertusis. Bila terjadi sukar tidur, jantung berdebar. Bila terjadi sukar tidur, jantung berdebar-debar atau pusing, nyeri tidak menghilang, hentikan minum obat ini dan segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Terus, hati-hati penggunaan pada penderita gangguan fungsi hati atau ginjal. Terus selama meminum obat ini tidak melakukan pekerjaan dan yang membutuhkan kewaspadaan seperti mengendarai motor atau menjalankan mesin, karena emang tadi kan si efek sampingnya itu dapat menyebabkan kantuk. Karena bahaya ya kalau misalkan minum obat ini terus menjalankan mesin atau kendaraan bermotor kayak gitu. Bila setelah 2 hari demam tidak turun atau setelah 5 hari nyeri tidak menghilang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Tidak dianjurkan penggunaan pada wanita hamil dan menyusui serta di bawah anak usia 2 tahun. Interaksi obat ini antihistamin akan memperkuat efek samping, terus aksi diperpanjang dengan obat penghambat maut, terus ada peningkatan aktivis warfarin dengan memperpanjang masa probentin kayak gitu ya. Nah, untuk sendoknya seperti ini. Lalu ini tuh obatnya disimpan di kemasan berbahan
kaca ya, jadi hati-hati kalau misalkan disimpan di tempat yang tinggi. Ini di sini kelihatan ya, jadi si sirupnya kayaknya warna ungu kayak gitu ya. Nah, cukup sekian ya Bos Bis untuk review obat Corpacetin Cold Syrup ini. Semoga bermanfaat. Terus untuk Bos Bis yang masih ada pertanyaan, jangan sungkan, langsung aja bertanya di kolom komentar ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.